Hingað er kominn Stefán Snævar, prófessor í heimspeki í Noregi. Sæll Stefán. Þú varst að flytja fyrirlestur núna á föstudaginn þetta er partur af fyrirlestarorðið sem heitir Eilífðarvélin. Og reyndar, þetta er dálítið gott nafn á fyrirlestarorðið sem fjallar frjálshyggjuna. Eilífðarvélin. Já, þetta er eiginlega myndhverfing eða metafór sem Kolbeinn Stefánsson, Kolbeinn ungi, hefur búið til og hann segir réttilega að frjálshyggjumenn tali eins og markaðurinn sé eitthvað svona eilífðarvél. Hann geti ævinlega hámarkað efnahagsleg gæði manna og frelsi og svo framvegis og bara svo lengi sem ríkið sé ekkert að skipta sér af vélinni, þá gengur hún bara sjálf. Þetta er sigurverk. Ég kallaði þetta sigurverk í öðru samhengi, já. En þá erum við reyndar að tala um einhvers konar nánast svona þúsundarríki. Það er það. Þúsundarríkishugmynd. Frjálshyggjan er útópísk. Hún trúir því að markaðurinn geti bókstaflega leyst öll þau vandamál sem mannskepnunni gefið að leysa. Já, en nú einhvern veginn horfum við upp á þessa kreppu og þetta efnahagshrun á Vesturlöndum og líka umhverfisvandann og fleira og það er voðalega margt sem einhvern veginn þessa dagana stríðir gegn frjálshyggjunni og hún er í, þú veist, hún fór sigurför heiminn í nokkuð tíma en hún er í kreppu núna. Já, enda er ég að skrifa bók um hana sem heitir Kreppa í kreppu. Nei, Kretta í kreppu. Kretta í kreppu. og það er alltaf vísað til þess að þessi kretta sé í slæmri kreppu núna. Og þessi kreppa hófst reyndar aðeins fyrir hrunið. Það var farið að verða ljóst til dæmis allstaðar utan náttúrulega Íslands. Þá var gagnsókn hafin gegn henni þegar í lok 10. áratugarins. Og þar fóru fyrir, það var bæði annars vegar voru það svona ný-anarkistar sem voru með óspektir þarna í Seattle og víðar. En svo voru það meira svona miðvinstri menn eins og Paul Krugman og Joseph Stiglitz og George Soros. Sem þessir menn, þeir bentu meðal annars á það að fjöldi rannsókna sýndi að frjálshyggjuvæðingin í Ameríku hefði hreinlega fyrst og fremst þjónað hagsmuni hinna ríkustu sem höfðu rok þjónað á henni meðan venjulegur Ameríkani þjónaði minna á unna klukkustundana gerði fyrir daga Reagans. Og þetta gæti bent til þess að það væri eitthvað að hugmyndin það að frjálsmarkaður væri þetta sigurverk sem bætti kjör svo að segja allra. En þá að ójöfnuður, að fylgifiskur þess að segja að ójöfnuðurinn eykst. Já, og þá segir til dæmis, og ekki bara það, að þessi ójöfnuður hafi leitt til þess að hinur auðugu og stórfyrirtækin hafi orðið alveg gífurlega valdamikil. Simon Johnson, fyrrverandi starfsmaður AGS, skrifaði grein sem hét The Quiet Coup, hljóðláta valdaránið, þar sem hann segir að stórfyrirtæki og auðkýfingar hafi hreinlega tekið völdin á heimsvísu eða allavega á Vesturlöndum á þessu tímaskeiði í krafti markaðsvæðingarinnar. Norina Hertz skrifaði líka, sem er breskur hagfræðingur, hún skrifaði fræga bók sem heitir The Silent Takeover, þar sem hún heldur því fram að stórfyrirtækin hafi með hljóðlátum hætti tekið völdin á heimsvísu. Hún segir að 51 af 100 stærstu efnahagseiningum heimsins séu fyrirtæki. Þau getur með rauninni bara hreinlega drottnað yfir smálöndum, svo ekkert sé. En það sem gerist í rauninni á þessum tíma er það að það er þetta bóluhagkerfi, þetta fjármálahagkerfi sem að blæs út. Raunhagkerfi stækkar ekki og það er ekki hægt að sjá til dæmis að það er ekki meiri, hagvöxtur er ekki meiri á þessum tíma. Öðru nær, þær tölur sem ég hef undir höndum sýna að í Bandaríkjunum var 4% hagvöxtur á árabilinu 1945 til 1973, tímabili ríkisafskipta og jöfnuðar, sem þessi tímabil hefur kallað Paul Krugman The Big Compression, tímabil hennar miklu samþjöppunar. En eftir 1980, þegar markaðsvæðingin hefst að nýju, frá 1980 til 2005 cirka, þá er hagvöxturinn í Bandaríkjunum ekki nema 2,9%, samkvæmt þessum tölum. Svo segir það ber að taka öllum tölum með varúð, en ég hef allavega ekki séð nein, ég hef ekki heyrt nein halda því fram að hagvöxtur hafi verið meira á þessu tímabili.
Það er ekki tilvílun að þegar þessi frjálshyggjumenn er að jarma ágæti þessara markaðsvæðingar, þá nefna þeir engar tölur. En svo náttúrulega þetta náttúrulega 2008 ábúðslega áfall fyrir þá. Vegna þess að það voru ekki nema örfáir hagfræðingar sem sáu þetta fyrir. Robert Lucas, Nóbelsverðlauna hafi hagfræði og frjálshyggjumaður, hann neitaði því í október 2008 að það væri kreppa í gangi. Og hann hafi haldið fram fúlustu alveg, hann og margir aðrir hagfræðingar nú væri búið að leysa vandamál kreppunar. Þetta getur lesið í bók Krugmans Depressions. En það er merkilegt að nú voru við til að sjá Ísland og Írland, þetta eru lönd sem að fara hvað vest út úr þessu. Og þetta eru lönd sem fóru, við erum eiginlega hægt að undanskilja Grikkland vegna þar hrunið svona einhvern veginn tengt bara rótgróinni spillingu í samfélaginu sko. En Ísland og Írland eru þau lönd kannski sem fóru lengst út á frjálshyggjubrautina. Já, það er nú svolítið orðum ekki með Ísland, en Ísland náttúrulega fer mjög langt út af frjálshyggjubrautina í fjármálakerfinu, en náttúrulega ekki í landbúnaði til dæmis og ekki á mörgum öðrum sviðum. Og það náttúrulega var í raun og veru ekkert eftirlit með þessum fjármála að gera. Ég náttúrulega nenni varla að segja hvers vegna það vita þetta allir, FME virkaði ekki, var úr lítið og meira og minni rassfasanum á þessum mönnum. Stjórnmálamennirnir höfðu engan vilja til þess að setja neina almennilega leikreglu fyrir þessu. Ég veit dæmi þess að menn hafi að þingmenn hafi bara hlegið þegar sagt að við þá ekki komin tími að það setja almennilega reglugerð. Nei, frjálshyggjumarkaður reddar þessu. Já. Og þetta sem sagt, en það er kannski, Írland hefur allavega farið svipaðar á Íslendingar, hvað varðar bankakerfið, það hefur verið frjálst og svo er það annað ef við lítum á þessa heimskreppu. Það er einn frjálshyggjahagfræðingur sá hana fyrir, það var Peter Schiff. Og hinir hagfræðingar þegar fáið sem sá þetta fyrir voru ekki frjálshyggjumenn, það var Nouriel Roubini og Dean Baker og eins og Richard Posner segir í bók sinni A Failure of Capitalism. Posner var frjálshyggjumaður og turnaði þessi kreppunni. Hann segir, blaðamenn og alls konar svona spekulantar sáu kreppuna fremur fyrir en hagfræðingarnir. Og hann segir, ég vil nefna George Soros, því þegar ég las grein Soros um hættuna kapitalisma fyrir 10 árum síðan, þá var eins og ég fengi rafstuð. Ég hef aldrei, þá var ég mikill bleristi og trúði á Blair og Clinton. Var með eins og kosningafundi á Clinton 1996 og klappaði hann lofi lófa. Og svo það var eins og ég fengi raflost. Þegar Soros rökstuddi málsins svo vel, hann sagði bara að það eru feikjari hættur í þessu kerfi og mikla líkur á stórfelldir kreppu. Hann skrifaði það 1997 og hann hefur aldrei komið í tíma í hagfræði, sko. Nei. En við getum kannski ekki sagt að frjálshyggjan sé dauð. Nei. Ég meina og það er náttúrulega líka ýmislegt nýtilegt í henni. Já, það er eitt fyrir sig sko að þetta að allar staðhæfingar þessi mál eru auðvitað fallvaltar. Ég meina það að kenna kreppuna við frjálsan markað, það er auðvitað ekki öruggt. Frjálshyggjumenn halda ég þannig svo sé ekki og þó að ég sé annarra skoðunar, þá útiloka ég ekki þegar á rétt að standa. Mín skýring er eiginlega svo að þetta sé sambland af offrelsi markaðar á vissum sviðum og heimskunum og ríkisafskiptum á öðrum sviðum. En frjálshyggjumenn gefa sér allt, ég segi það þeirra slagur ætti að vera chasse l'État, leiti ríkisins, vegna þess að alveg eins og frakka sé að chasse les femmes, leiti konuna, því að þá hugmyndin er svo sko að öll speltvirki sem kallar geri séu af því að þeir séu með einhvern pennmann og bak við eyrun eða eitthvað annað, eða eistum kannski, og þá er það gefið að konan sé dókurinn og eins gefa frjálshyggjumenn sér, ef þið finna ríkis þátt í einhverju ferli, þá er það bara gefið að þetta er þátturinn sem veldur kreppunni eða öllum erfiðleikum. Og þannig sko leifaði þess að segja nú að þessi kreppa ríkisafskipta sem er fyrst og náttúrulega óskhyggja þeirra. En auðvitað gætu þeir slísastlega árið að standa. Men óskhyggja er stundum rétt. Svo það er ekkert ég held að ekki og ég held að frjálshyggjan sé slík sé náttúrulega sem heildrænt hugmyndakerfi mun að minnsta kosti það mun eiga mikla kreppu framundan. En ég meina við þekkjum það af gamalli reynslu að hugmyndakerfi koma og fara og koma gjarnan aftur í nýjum búningum. Sko, enginn trúði því að marxismin kæmi aftur 1960 eitthvað. Nei, en hann er ef ég er og hann er ekki, og svo var hann talið dauður 1980 eitthvað og er að koma aftur núna. Við skulum tala um annað, Stefán. Það er Noregur. Þú hefur búið í Noregi
lengur en elstu menn muna og nú eru Íslendingar að flytja til Noregs í stórum stíl og eitt af því sem Íslendingar eru að brjóta ofboðslega mikið heilinum, það eru í rauninni samskipti okkar við Noreg og það er eins og suma langi aftur í skjól Noregs, taka upp norsku krónuna og jafnvel einhvern veginn verða partur af Noregi, því að ef við færum einhvern ríkjabandalag við Noreg, þá eru þið náttúrulega norðmenn, þeir eru mörgum sem stærri við mörgum sem ríkari, þá eru við náttúrulega litli aðilinn sem fengjum litla ráðar. Já, þetta er nú reyndaskals, hefur nú verið, kannski eitthvað ef við nefnt í fjölmiðlum, þá hefur verið fórast að hreyfing haustið 2008 í Noregi, undirskriftasöfnum því það sem Íslendingar var gert að kosta búið að vera 34. fylki Noregs og það myndi bjargaði frá ESB. Ég held að þetta má þykja svolítið sérkennileg og svo var einhver önnur undirskriftasöfnun það að við stofnum ríkjabandalag sem náttúrulega er svo miklu skynsamlegra og alveg að tala það í alvöru. Hitt er náttúrulega bara vitleysa, hvernig er hægt að gera land þar sem menn tala á tungumál sem ekki er skiljanlegt fyrir norðmönnum og öfugt. Að hluta Noregs og ég skrifa nú grein þetta á norska heimasíðu sem fjallar Ísland, þar sem ég gerði grín að þessu og talaði að þetta væri draumurinn að fá Ísland Hæminsræk. Og sagði taldi þetta benti mönnum á það bara erfiðleikana sem yrðu við það að samhæfa þessi tvö lönd og til dæmis bæði tungumálið það myndi kosta, norðmenn alveg stórfé og jafnvel Íslendinga líka. Íslendinga gæti átt að tapa öllum fiskveiðideilum við norðmenn til dæmis. Fyrir utan þess að það væri kannski freistandi að láta norðmenn bara taka fiskimiðin yfir og reka LIU af miðunum. Ég held að það væri svolítið freistandi. Taka kvótalið og rekja það af miðunum. En þú hefur lýst Íslandi sem svona furðuútgáfu af Noregi. Jú, það er merkilegur andskoti að Ísland er svolítið svo öfugsnúið Noregi að mörgu leyti. Á Íslandi hefur náttúrulega frjálshyggjan sennilega ríkt meira heldur en nokkur staðar utan Oklahoma eða einhverja álíka skítastaðar. Ég meina, frjálshyggjan er ekki þólega sterk í bláuríkjunum amerísku. Nei. Þetta er fyrst og næst aðalega hérna í Texas og einhverjum svona drulluríkjum. Og hér hefur nú verið opinber hugmyndafræði í 30 ár. Og í Noregi gerðist þið gagnstæða. Þar sigruðu vinstrimenn í kaldastríðinu. Og þegar flokksblöðin hverju báðunlandum, þá gerist það á Íslandi að auðvaldið bara tekur fjölmiðlana yfir og það er sem sagt frjálshyggja vegsömuð enn, það þurfi ekki að lesa hann makalausa leiðar Óla Steffensens í Fréttablaðinu til að sjá það. En í Noregi var það öfugt. Þar tók eiginlega blaðamannastéttin völdin í fjölmiðlunum og hún var til vinstri. Og þar í Noregi ríkir alveg hrikaleg pólitísk rétthugsun meðal þessa mennta elítu og kjaftastéttarinnar sem er jafn þreytandi og frjálshyggjuvælið hérna. Já, þau eru svona rétthugsandi. Þetta norðmenn höfðu náttúrulega heimatrúboð. Já, það er löngu horfðu. Eina trúaða fólk í Noregi núna, það eru múslimar. Já. Það er ekki til, einu sinni voru Ísraelsmenn tignaðir í Noregi, nú eru Palestínumenn þeirra útvalda þjóð, og það kveður svo rampa þessari dýrkun á Palestínumönnum, að það er ekkert krummaskuð með sjálfsvirðingu í Noregi sem ekki á Vínabæ og Vesturbakka Jórdansdals. En hvernig farnast Íslendingum í Noregi? Nú eru bara ofboðslega fjölda Íslendingum að flytja þarna og er þetta fyrirreikna landið fyrir okkur Íslendinga? Það er ágætt að vera í Noregi. Það eru há laun, skattar eru ekki voðalega háir. Það eru miklu lægri skattar í Noregi heldur en það er í Svíþjóð og Danmörku. Og þetta stafar nú fyrst og næst aðan af olíinu. Olían er raun og veru borgar fyrir svo margt þarna. Og það er meðast þess vegna sem kannski frjálshyggjan er slegið mikið í gegn vegna þess að norðmenn hafi ekki þurft að velta því fyrir sig hvort þeir hafi ráð á því að ríki reki X, Y og Z. En ríki heldur náttúrulega utan olíuna. Já. Það er ekki búið einkavæðana í hendunar á LIO. Nei, það LIO, já. Landnorskra olíu hlustar. Já, og það liggur þegar ég var sem blerskur, þá vildi ég næst átt einkavæða mikið þarna. Ég er ekki viss um það lengur. Segðu mér... Ég er eiginlega nokkuð viss um að þessi rétt að ríkið hafi svona meginstjórn með olíunni og kannski leyfa eitthvað með valsa pínulítið. Að lokum, Stefán, hvernig finnst þér, þú kemur nú ekki oft hingað en þú fylgist nú með Íslandi, hvernig finnst þér að okkur gangi að svona vinna okkur út úr þessu hruni hérna í Íslandi? Það er voðalega erfitt að segja. Ég er ekkert viss um það að þetta hrun, ég er ekki fjarri því að þetta sé láni áláni. Ég veit ekki hvernig þetta land hefði farið ef þetta peningafyrstadæmi hefði haldið áfram.
Þetta var orðið alveg, sko, það var nú borið á mig, ég gleddist yfir hruninu og það liggur við að ég hafi gert það því að mér hreinlega ofbauð, eins og þú veist að ég var eitt af fáu sem gagnrýndi þetta opinberlega. Ég byrjaði 2004 og það var sko hlegið af mig. Ég var talin fíbl fáið og gamall kommunisti og gott ef ekki aftur að koma tittur eða eitthvað svoleiðis. Og þetta var orðið alveg hrikar, það var alveg klárt að þetta peningahyski hafði hér hreiðartök á landinu. Verslunarráð var orðið bara að ríkisstjórn hérna sem öllu réði og við mögum ekki gleyma því hvernig Finnland fór. Það héldu allir að Finnland væri búið að vera 1990. Það var 20% atvinnuleysi, það voru hérna langar biðraðir að fá ókeypis súpu í Hjálpræðishernum. Hvað gerist? Þeir eru náttúrulega svo heppnir að þeir fá þarna afburðasnjallan leiðtoga, Esko Aho, forsætisráðherra, sem ég held að sé mjög merkilegur maður. Hann sagði alltaf, gott vel, ég má ekki að selja henni sjálfdæmi, en hann sagði í viðtalinu nokkuð sem ég held að sé satt. Hann sagðist bara hafa gert sér grein fyrir því að hann yrði að gera óvinsættarástand og myndi ekki vera endurkjörinn. Og bara hamast við að gera hérna umbætur og svo bara fara út pólitík. Og hérna... Hann eyddi sínu pólitíska krafti. Já, sko, það sem ég sýnist hann hafa gert og finna alveg mitt var það að þeir hreinlega sko fjársyki og veit það sem það átti við. En efldu ríkishald á öðrum sviðum, hvað var það menntun og marga aðra hluti. Og þeir hafa komið þeikilega vel frá þessu. Þeir náttúrulega, ég þarf ég að nefna Nokia. Og ókjör á Nokia fyrirtækjum. Og svo Íslendingar mega eiga það að þeir eru kappgjarnir og duglegir. Svo ég held að verði rétt á málum haldið, þá held ég við getum unnið og út úr Seglekku. En hrunnkvöðlarnir eru náttúrulega ennþá meðalvor. Ég veit það og ég spyr, hvernig stendur á því að Björgólfur Thor Björgólfsson ekki látin borga Ísbjargarskuldir? Ég meina, hann átti hann að banka. Hvernig kemst hann hjá því? Stefán, takk fyrir að koma í þáttinn.